nyamai. Lanjut. Nan indak katiada sakali, agak ragu dek nan malam ko. Sayang apo tantu dibari, nan kini-kini ka manantuannyo. Tapi sayang apo tantu dibari, nan kini-kini ka manantuannyo. Nan bujang-bujang minum teh talua, kadinginannyo disingguang. Bia baranak basaua, anak-anak oi dianjur juo. Abah dek baganti baganti, oi samalam anu. Jadi caliak nan bujang-bujang kini, amak gagah tapi marando. Oi nan bujang mintaklah lagu, buliah kami mandendangnyo. Dak ando punyo tampang tabu, atau urang lain nangih onyo. Dak ando punyo tampang tabu, atau urang lain. Ya, lanjut, DJ. Basabak anak bujang, jo lagunyo Tung Karipik. Biasonyo jalan sainyo di SP36. Tapi kini mungkin antah SP36 nan kanai kicuah, antah anak bujang nan kanai kicuah. SP Pakanbaru. Antah pacah kongsi. Lanjut. Terima kasih. Jadi, kita tinggalkan. Tidak guna itu. Nah, jantan aku pulo ka dalam lain. Lasok satu kali. Anak bujang. Nan sadang minum baduo. Biaso jalan sairiang di SP Pakanbaru. Lagu Pakanbaru.